وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай езача хана чухь да вай, пайхамар ваьча хана чухь да вай, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. РабиӀул-аввал бетта чухь да вай, укх беттагӀа еза йолча ханагахьа да вай тховсара 12-гӀа йола бийса, кхоанара ди, пайхамар ваь ди лоархӀаш да 12-гӀа дола ди. Дала пайхамар дукха везачарех долда вай. Пайхамаро яхаш дола хӀама хьаийцачарех долда вай. Цу наькъа тӀа дӀадолхачарех долда вай. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из хьоахаваьча метте вай цунна салот дала дезилга, вай цунах ала дезаш дола моттиг, Дала хьоахадаьд пайхамара моттиг, мишта хьоахаяьй, из пайхамар веза хилар, цу пайхамара тӀехьа салот доаккхаш хилар. وأنه تعالى يثني عليه في الملأ الأعلى, эггара лакхагӀа йола, езагӀа йолча тоабангахьа Дала пайхамара тӀехьа салот доахалга вайна хьоахадаьд. وتصلي عليه الملائكة الكرام, сий долаш долча малейкаша пайхамара салот дехкалга хьоахадаьд вайга. ثم أمرنا عز وجل بالصلاة والتسليم عليه, пайхамара тӀехьа оаш а салот даха яхаш, Дала хьоахадаьд вайга. محبة له, из пайхамар дукха везаш, وتعظيما, из веза веш, цунна лерхӀам беш салот даха аьнна. فقال سبحانه, Дала йоах вайга Къуръан тӀа: إن الله, Даьла, وملائكته, цу Даьла малейкаш, يصلون على النبي, пайхамара тӀехьа салот дехк шоана. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, صلوا عليه وسلموا تسليما, оаш а пайхамара тӀехьа дукха салот дехкалаш, йоах вайга. Дала царех долда вай. فمن صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара тӀехьа салот дилла саг, رفعت درجاته, цун даржаш Дала лакхдоахаргда шоана, وكثرت حسناته, цун дикаш Дала дукхадергда шоана, وكفرت سيئاته, цун вонаш Дала Ӏодоахаргда шоана, وحظي بالصلاة من الله تعالى وملائكته. Иштта Дала из пайхамара салот даларца, пайхамара дакъан, пайхамара долаш дола салотана Дала ший къахетамгахьа соввоаккх из. Дала лораву из масса долча воча хӀамах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صلى علي, сона тӀехьа салот даьккха саг, واحدة, цкъа салот даьккха саг, صلى الله عليه, Дала цунна тӀехьа عشرا, 10 салот доаккхаргда шоана. وحط عنه عشر خطيئات, 10 во Ӏодоаккхаргда шоана. ورفع له عشر درجات, Дала 10 даржангахьа лакхавоаккхаргва шоана из. Хьажал, Дала воашта тӀехьа салот далар вайна дезе, фу де деза вай? Пайхамара салот даккха деза вай. Пайхамара вай салот даьккхача, цхьа салот пайхамара вай даьккхача, Дала 10 салот доаккх вайна тӀехьа. Хьал цу Далла из мел дукха веза хьажал тӀаккха. Хьал цкъа салот вай даьккхача, иттаза вайна тӀехьа Дала салот даккхал, иззал ший пайхамар дукха веза Далла. 10 во тӀера Ӏодоаккх, 10 дикангахьа Дала даржагахьа соввоаккх из. وقال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, элчано йоах: ما صلى علي أحد, цхьанне шийна тӀехьа салот ма даьккхадац шоана, صلاة, салот даккхарах, إلا صلت عليه الملائكة, малейкаша салот доаккхаш мара, ما دام يصلي علي, сона тӀехьа цо салот даккхар даим мел долча хана, малейкаша цунна тӀехьа салот доаккх шоана, йоах. Хьал сона тӀехьа цо салот дахар даиман мел долча хана, малейкаша цунна тӀехьа салот доаккх шоана, йоах. وبالصلاة, цу салотаца, على رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара вай салот дахарца, تزال الهموم, саготонаш дӀайоал шоана, йоах. وتفرج الكروب, яьхка йолаш йола гӀайгӀаш, саготонаш Дала дӀаел шоана уж, йоах, дукха оаш салот доахе. فعن أبي بن كعب رضي الله عنه, цунах хьоахадар, قال رجل, къонахчо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, أرأيت إن جعلت صلاتي كلها عليك, аз хьабеш мел бола са болх, тасбихьаташкахь: аз хьабеш мел бола болх хьона тӀехьа салот даккхар аз дой, мишта хургда са, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттар цо пайхамарга. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано тӀаккха йоах: إذن, тӀаккха-м, يكفيك الله ما أهمك, Ӏа сагот деш, хьа уйла тӀалатташ, хьо Ӏа сагот деш мел долаш дола хӀама Дала хьакхоачашдергда хьона, йоах. من دنياك, дуненах хьакхоачашдергда хьона, وآخرتك, къематденах а хьа уйла тӀалатташ, хьона эшаш мел долаш дола хӀама Дала хьакхоачашдергда ма да хьона, йоах. هذا وإن أفضل الأيام للصلاة على خير الأنام يوم الجمعة المبارك. Амма бакъда пайхамара тӀехьа салот даларах дикагӀа дола ди малагӀа да? Пайхамара салот далара тӀехьа дезагӀа дола ди малагӀа да? Пайхамара тӀехьа салот даларах дезагӀа дола ди малагӀа да? Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: يوم الجمعة المبارك, беркате долаш дола е пӀаьраска ди да шоана, йоах пайхамаро. Хьал эггара дикагӀа пайхамара салот далара долаш дола ди е ди да. ТӀаккха тховсара бийса, пайхамар ваь бийса хилча, салот далар совдаккха, мовлад дешар совдаккха, сагӀа далар сов, дика мел дар де. فلنصل ولنسلم جميعا. Массане пайхамара салот даларгда-кх вай, иштта Дала сий долаш йола моттиг шийна енна волаш вола пайхамара. وجعله لنا يوم القيامة, къематдийнахьа Дала شفيعا, вайна шафаӀат деш, воагӀаргволаш волча пайхамара салот даларгда вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано фу йоах вайга? Хьал Элчано вайга боаккхаш бола кхаъ хьажал: أولى الناس بي, сона тӀехьа вар, сона кхоачарагӀа вар, сона гаргагӀа вар, يوم القيامة, къематдийнахьа сона гарга тӀехьа вар, أكثرهم علي صلاة, тӀехьа вар яхар, сона гаргагӀа вар яхилга да, сона дукхагӀа везар, сона дукхагӀа салот даьхар ва шоана. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иштта веза пайхамар ва вай, иззал Далла дукха везаш вола пайхамар ва из. Дала хеставеш вола пайхамар ва из. Дуккха аяташкахь пайхамар Дала хеставаьв: وإنك لعلى خلق عظيم. Эггара хозагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола Мухьаммад ва хьо яхаш. Дала малейкаша салот дехк шоана, оаш а салот дехкалаш Мухьаммада яхаш. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Из вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, укх РабиӀул-аввал бетта чухь 12-гӀча дийнахьа ваьв из. Пайхамар хьавеча хана, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, да дӀакхалха хиннав цун. Цун даь цӀи Ӏабдуллахь хиннай. Пайхамар хьаваьр Аминат я, пайхамара наьна цӀи Аминат я. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ше воккха хинначул тӀехьагӀа: «Везан Даьла, — аьлар цо, — сай даь-наьна гешт дар деха пурам да сона», — аьнна. Дала пурам далацар цунна, йоах. ХӀана, ислам чухь хиннабац уж. «Везан Даьла, — аьнна, тӀаккха дуӀа дир цо, кхайкар из Даьлага, — цу сай нанна зерате ваха пурам да сона», — аьнна. «Зерате ваха пурам да хьона», — аьнна, Дала пурам денна, вай пайхамар ший нана дӀаелла йоаллаш зерате ваха хиннав. Из Мадинатера Макка дӀаводаш, 290 километр дӀаараваьлча, Овба яхача юрта дӀаелла йоалл пайхамара нана. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, зӀамига волча хана цун хӀама хьекхар Хьулаймат я из, вайца хьоахадаьд. Даь-да Ӏабдул-МутӀалиб ва. Цул тӀехьагӀа из Даьла кхеле дӀабирзачул тӀехьагӀа, Аминат Даьла кхеле дӀайирзачул тӀехьагӀа, даь-да Даьла кхеле дӀавирзачул тӀехьагӀа, кхеваьр Абу ТӀалиб ва. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, даь-вежарий болаш хиннав, даь-йижарий болаш хиннав. Пайхамар ислам кхайкаде дӀаволавалча, цу пайхамарагӀа дийна виса хьакхийна 12 даь-вешагӀа виъ даь-воша мара вац, шинне бусалба ди хьаийцад. Бусалба ди хьаийцар Хьамзат ва, Ӏаббас ва. Ӏаббасагахь, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро ший хьадисаца белгалваьккхав: «Дика даь-воша Ӏаббас ва шоана». Дика даь-воша Ӏаббас ва аьнна. «نعم العم العباس», аьнна, пайхамаро иштта белгалваьккхав ва из. ЦӀаькханахьа а пайхамаро белгалваьккхав ший даь-воша Хьамзат. Мишта белгалваьккхав? «أسد الله», Даьла лом да из, аьнна, иштта белгалваьккхав ва из. Иштта даь-йижарех а йиъане ислам хьаийцар аьнна, из хьоахадаь моттигаш жайнашка хьехаяьй. Пайхамар ше, صلى الله عليه وسلم, 63 шера ваьхав. Пайхамар 63 шера ваьха, Даьла кхеле дӀаверзача хана, пайхамара дезалагӀа цхьа дезалхо мара пайхамарал тӀехьа висавац. Пайхамарал тӀехьа виса волаш вола дезалхо ПаьтӀамат я, ФатӀимат я. Из Ӏаламнаха кхаь бетта яхар, цул тӀехьагӀа цхьачар ялх бетта яхар йоах. Ше мел вола дезалхо пайхамарал хьалхаваьннав. Пайхамара кхаъ баьха саг я ПаьтӀамат. Даьла раьза ПаьтӀамата хийла. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа иштта масса бола кхалнаха аьла йолаш махьшаре йоалаергьяр я, эггара хьалха ший дезалах шийх хьакхувргьяр хьо я аьнна, пайхамаро кхаъ баьккхачарех я из. ХӀаьта ПаьтӀамата аьнна цхьа дош мел сагото йолаш хиннад. ПаьтӀамата пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун юхь тӀехьа елаялар кхы цхьан сага бӀаргадайцар йоах. ЦӀаккха елаеннадац из пайхамар Даьла кхеле дӀавийрзачул тӀехьагӀа. Пайхамар дӀаверзар укх бетта 12-гӀча дийнахьа хиннад. Пайхамар леча дийнахьа ПаьтӀамата аьнна дола дош малагӀа да, иззал дика шийга кхаьча дале а, е ди бӀаргагучул Дала укх дунен чу хьа а ца кхоллаш йитаелар со, аьннад цо. ХӀана, пайхамара йоӀ я из, иззал Дала дика кхоачашдеш я из, хӀаьта пайхамар дӀакхалхар из лоацалуш, е ди бӀаргагучул Дала укх дунен чу хьа ма кхеллаелар со, аьннад цо. Иззал ПаьтӀамата хиннад пайхамара асхьабашта хала хинна ди да из. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Дала ший хьоахавар дунен чу лакхдаьккха ва из. Молла мел кхайкача хана пайхамара цӀи хьоахаеш, молла кхайкаргахьа ший цӀи хьоахаеш ва из. Вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара хьалха Дала пайхамарал деннарех ва. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Адам-пайхамар хьакхеллача хана Дала пайхамарал денна хиннад вай пайхамара. Адам-пайхамара шийна гешт дар дийхар, Везан Даьла, Мухьаммада хьакъ духьа гешт де сона, аьнна. Мухьаммад сенах вайзав хьона аьлча, Везан Даьла, Ӏа со хьа а кхелла, Ӏа сона са чу а дайта, аз ши бӀарг хьабийлача, хьа Ӏарша тӀа яздаь бӀаргадайра шийна: «لا إله إلا الله محمد رسول الله», аьнна. Из Мухьаммад яхаш вола саг, хьай цӀерагӀа Ӏа цӀи цунна хетта хиларах хайра сона, цул дезагӀа хӀама Ӏа кхолладоацилга хайра сона. Везан Даьла, цунна духьа гешт де, цу духьа ший аьннадар аз. Ӏа цунна духьа яхе, аз гешт даьд хьона, аьнна, Дала Адам-пайхамара гешт дайта, иштта веза пайхамар ва из. سمي أحمد аьнна шийх сигаленашка цӀи яьккха ва из. ولم يسم به أحد من قبله, цул хьалха цхьан сагах Ахьмад аьнна цӀи яьккха хиннаяц, вай пайхамара сигаленашка Ахьмад аьнна цӀи яьккхай. وبأنه أرجح الناس عقلا, хьаькъалгахьа чӀоагӀа волаш хиннав из. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Нурул Абсара кхыдолча жайнашкахьа хьоахадаьд, цун да-нана, цу пайхамарца болаш болча лерхӀамах, цун даь-воша Абу ТӀалиб Дала юха гӀолла баь иман диллар аьнна, цу беса Ӏаламнаха хьоахаеш цхьа моттиг а енай. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийца цхьана малейкаша гӀазота лаьтта пайхамар ва из, Бадрехь малейкаш десса-десса, пайхамара уллув малейкаш латташ, иштта гӀо даь пайхамар ва из. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Вай мел дийцача а пайхамарца хотталуш дола хӀамаш вай дийца даргдоацаш, иззал веза пайхамар ва. Йихийсача ханашкахьа, хутбаташкахьа, укх бетта Дала аьннадале пайхамарца хотталуш дола хӀамаш дувцаргда вай. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахаваь вай мовлад дешар, тхьовра денз хьа а даьхкад вай мовлад дешаш. Мовлад деш вай вӀашагӀкхийтача, вай де дезар фуд? Цу пайхамара мовлад дешаш, мовлад яхачох ловш дар фуд? Цу пайхамара куцаш хьоахадар. Мовлад яхачох ловш дар фуд? Цу пайхамаро леладаь хӀама дувцар. Цун тарихах хӀама хьоахадар. Шийна дагадоагӀачо, ца ховр дувца мегаргдац, шийна дагадоагӀачо мовлад деш вӀашагӀкхийтача метте пайхамарах хотталуш дола хӀама хьоахаде вайна. Пайхамарах хотталуш дола хӀама хьоахаде, пайхамарца хотталуш дола хӀама мажлисе а дувца, зерате а дувца. Нагахьа санна дунен къамаьлашка воаллаш вола саг соцаве боккъал. Вай чӀоагӀа вӀашагӀкхийтача метте, валлахӀи, вайна ца эшаш мел долаш дола къамаьлаш дувцаш, мажлисаш йохаю вай. Вай вӀашагӀкхетар, вай хьадехар мовлад деча метте санна пайхамар хоаставе, пайхамар вувца, пайхамара куцаш дувца, цо леладаь хӀама воашта хьаэца, вай дезалашта хьаэца. Цудухьа боккъал де гӀийбаташ дӀа а даьхе, вай вӀашагӀ мел кхийтача метте хозагӀдар дувца, дика нах бувца. Дика нах бувце, мажлисе беркат хургда, из мажлисе тоалургья. Иштта дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадаьдар вай, кӀезига юха наха цӀаькхаза дехар ду вайга, иштта яздаь къахьегаш кегийча наха, вай дийшача наха, из ваӀад кердадаьккха яхаш хьехаю вайна. Вай ваӀадаш боккъала лорае вай ваӀадаш. Вай ваӀадаш дӀа а яьнна яц. ВаӀад лорае еза. ВаӀад дӀаяьнна яхар харцахьа да, саг йоагӀаш дӀадахача метте боккъала цига герзаш ма деттийта вайна. саг йодача, из гӀод кхеташ моттиг я, из моттиг дӀаяьнна яц, массайола моттиг латташ я, из ваӀад лораяр мишта хьоахадергда вай цхьан хӀаманца, мишта хьоахадергда? Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, зӀамсаг волча хана, валлахӀи, ислам хьакхайкадалале хьалха, Дала пайхамарал далале хьалха, вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьа Ӏарбаша вӀашагӀкхийтта, اجتمعت فيه قبائل من قريش, Къурайш тайпах дола тоабаш, тайпан нах, баш-баш тайпаш да Къурайший тайпан чудоагӀаш. Уж тайпаш вӀашагӀкхийтта, واتفقوا على رد الحقوق إلى أصحابها, цхьа ваӀад дир цар, йоах, барт бир цар. Мишта барт бир? Сага хьакъ долаш вола сага хӀама дӀадала дезаш. ВаӀад дир цар, цу Макка бахаш болча наха зулам даь волаш вола саг, моллагӀа кӀалвиса волаш вола сага оагӀув хьаллоацаргболаш, бакъча хӀаман тӀехьа оттаргболаш, доагӀачунна ший хӀама дӀалургдолаш. رد الحقوق إلى أصحابها وأن لا يجدوا بمكة مظلوما من أهلها ولا من سائر الناس ممن دخلها. Цу Макка чу чубаьхка кхыбола нах а, чу бахаш бола нах санна, зуламах лорабергба вай, ший доагӀаш дола хьакъ хӀара сага дӀадолийтаргда вай, аьнна моттиг йир цар. Из чӀоагӀо яьчул тӀехьагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀехьагӀа хьоахадаьд из. Из чӀоагӀо еш ваӀад деш метте вар ше. Из чӀоагӀо лорайир ше. ولو أدعى به في الإسلام لأجبت. Со ислам дӀакхайкаде ваьнначул тӀехьагӀа из ваӀад кхайкаяь аьнна сога хьааьлча, из мо йола ваӀада жоп лургдар аз, лораергьяр аз, аьннад Пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цудухьа ваӀадаш, диканца йолаш йола ваӀадаш, цхьаболча Ӏаламнаха йоах, Дала Къуръан тӀа доссадаь долаш дола аят: «وأوفوا بعهد الله», Даьла чӀоагӀонаш лораелаш, «إذا عاهدتم», оаш чӀоагӀонаш йича, чӀоагӀонаш лораелаш, ваӀадаш лораелаш яхаш дар. قال العلماء, Ӏаламнаха аьннад, نزلت, из аят дессад, في التزام الحلف الذي كان قبل الإسلام. Бусалба ди хьакхайкадалехь, пайхамарал цунга далале хьалха хинна йолаш йола из яь дика ваӀад лорае аьнна дессад аьнна, цхьаболча Ӏаламнаха из аят хьоахадаьд. Цудухьа моллагӀа яь йолаш йола ваӀад, бусалба наха юкъе зулам дӀадаргдолаш, бусалба наха юкъе моастагӀал дӀадаргдолаш, чӀоагӀо кхоачашъергйолаш, наьха хьакъ дӀалургдолаш, уж мо йола ваӀадаш бусалба дино лорае йоах вайга. Цудухьа вӀашта юкъе долаш дола хӀама дагадехар ца а дувцаш, вӀашта юкъе вӀашагӀ мел делла, дика хӀама хьалхаделлар лорадеш дӀадаха деза вай. Вайна юкъе, укх вай Назране хиннав цхьа дика тхьамада. БоккхагӀчар хьехавора из, да халато а хьоахавора из. Вай Сибрех цӀадаьхкачул тӀехьагӀа оршот бийсанна чай маькх мара дуаш хиннавац. ХӀана дац Ӏа аьлча, Сибрех дахале хьалха со юкъе волаш цхьа ваӀада юкъе нийсвеннавар со кхыча юрта, чай маькх мара дуаргдац аьнна ваӀада даьяр, цу ваӀада са юкъе хинна де тахан лораю аз, аьлар цо. Хьал боккхийча наха иштта лораяьй уж ваӀадаш. Даьла раьза вац ваӀада йохаеш болча наха. Асхьаб яхаш вар из, йоах Махьмуда, Асхьаб ва а вар. Шабилов Асхьаб. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох. Дика да, сиха тоба кердадаьккха молла кхайкадергва вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أرسل رسوله بالهدى والحق المبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، رحمة الله ونعمته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، تمر بنا مناسبة عظيمة. Вай шийна чухь долаш йола ха, е йодаш йола ха, деза хӀама, беркате хӀама вайна дагадохийташ я ер. وذكرى مباركة كريمة, беркате долаш, сий долаш дола хӀама вайна дагадайташ я ер ха. إنها ذكرى مولد سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Цо дагадохийтар пайхамар ваь ха дагайохийташ йола ха я ер. Вай аьла хинна вола, вай пайхамар хинна вола, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Мухьаммад ваь ха дагайохийташ йола ха я ер. خير الخلق, халкъа юкъе дикагӀвар вайна дагавохийташ йола ха я ер. وأزكاهم, халкъа юкъе цӀенагӀвар. وأرحمهم, царех къахетамегӀвар. وأتقاهم, царех чӀоагӀа Даьлах кхераш вар вайна дагавохийташ йола ха я ер. فهو, из вай пайхамар, دعوة أبيه إبراهيم عليه السلام. Ший дас ИбрахӀим-пайхамаро даь долаш дола дуӀа да из. إذ قال, ИбрахӀим-пайхамаро аьннад: وابعث فيهم رسولا, Веза Даьла, Хьай элча вайталахь царгахь, منهم, царех волаш, يتلو عليهم, царна тӀехь, آياتك, Хьа аяташ дешаш, ويعلمهم الكتاب, китаб Ӏомадеш, والحكمة, хьикмат Ӏомадеш, ويزكيهم, уж цӀенбеш, إنك, Хьо, Веза Даьла, أنت العزيز الحكيم, веза воккха вар Хьо ма вий, Веза Даьла, хьукам дер Хьо ма вий, аьнна, ИбрахӀим-пайхамаро даь дола дуӀа да из. وبشارة سيدنا عيسى عليه السلام, вай аьла хинна волаш вола Ӏийса-пайхамаро баьха бола кхаъ ба вай пайхамар. Мишта? حين قال, аьннад цо: ومبشرا, шуга кхаъ боаккхаш венав со, йоах Ӏийса-пайхамаро, برسول, элчанца, يأتي من بعدي, сайла тӀехьа воагӀаргва, اسمه أحمد, ший цӀи Ахьмад яхаш цӀи йолаш, пайхамарца кхаъ боаккхаш венав со, йоах. Дала дуӀан жоп далар ИбрахӀима. Дала бакъ а бар Ӏийса-пайхамара кхаъ, дунен чу вай пайхамар вайтарца. وقد رافق مولده الشريف صلى الله عليه وسلم بشارة وعلامة. Кхаъ боаккхаш, шийца баьккха кхаъ бакъбеш венав из, кхы а белгалонаш яхьаш венав из пайхамар. Иштта белгалонаш яр из: تبين لنا علو قدره, пайхамара моттиг лакхйолга вайна хьабелгалдоаккхаш. ورفعة منزلته وشأنه, пайхамара болх лакха болга вайна хьахайташ. قال عليه الصلاة والسلام, вай пайхамаро йоах: رأت أمي, са нанна бӀаргадайра, أنه يخرج منها نور, ший дегӀацара нур хьакъасташ бӀаргадайра сона, йоах ший нанас яхаш, أضاءت منها قصور الشام, Шам мехка ягӀаш йола гӀалаш лирдеш, уж гӀалаш сийрдайоахаш, ший дегӀацара къасташ, ший веча бийсанна лир бӀаргадайра ший нанна Амината яхаш вай пайхамаро хьехаду. عباد الله، لقد عاش رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар ваьхав, طفولته, ше зӀамига волча хана, бер долча хана денз хьа, في حفظ الله ورعايته, Дала лоравеш ваьхав из, Даьла бӀаргкӀал ваьхав из. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Макка чухь Мухьаммад Амин аьнна шийх цӀи йоаккхаш хиннав из. ХӀана? Цо ше мел аьнна долаш дола хӀама хьабакъдеш хиннав из, тешаме хиннав из. الصادق الأمين оалаш хиннав из, тӀехьа бакълувш вола Мухьаммад ва хьо, тӀехьа тешаме вола Мухьаммад ва хьо яхаш. Иштта царех цхьа чӀоагӀо яр пайхамаро кхоачашъеш хинна йолаш йола, ше юкъе волаш яь хинна йолаш йола, бусалба ди, ислам хьаэцалехьа, къурайший тайпаш вӀашагӀкхийтта яь йолаш йола чӀоагӀо, из ваӀад лораеш вар из, хӀана, из ваӀад мишта яр, дикача хӀаманца яь ваӀад яр из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ше воккха хинначул тӀехьагӀа, بعد أن بلغ عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, عامه 40, 40 шу даьннача хана, بعثه الله تعالى, Дала дунен чу пайхамар ваь вайтар из, رحمة للعالمين, Деррига Ӏаламан шийца къахетам бахьаш Дала пайхамар вир цох. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: «إنما أنا», со, «رحمة مهداة», адам нийсдеш Дала байта бола къахетам ба шоана, йоах пайхамаро. «فمن رحمته بنا», из пайхамар вайца къахетам беш хинна хилар фуд, «في الدنيا», дунен чухь, «أن جاءنا», вайга венав из, «بالشريعة», ший шариӀатаца. Нийсхо еш долча шариӀатаца. «وهو صلى الله عليه وسلم رحمة لنا», вайна къахетам ба из, «يوم القيامة», къематдийнахьа. «ويخصنا بشفاعته», цун шафаӀатаца белгал хьакъастаргда вай кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа. قال عليه الصلاة والسلام, вай пайхамаро йоах: «لكل نبي», масса волча пайхамара, «دعوة مستجابة», жоп луш дола дуӀа да шоана масса волча пайхамара. «فتعجل كل نبي دعوته», хӀара пайхамара ший дуӀа дунен чу хьадир шоана. «وإني», аз, «وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي», аз сай дуӀа юхедитар шоана, сай умматан къематдийнахьа шафаӀат дехаргдолаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала цун шафаӀат кӀал совцадолда вай. «وذلك حين يذهب الناس إلى الأنبياء». Из мича хана да? Деррига адамаш пайхамараш болча дӀагӀоргда. «فيسألونهم الشفاعة», царгара шафаӀат дехаргда пайхамараш. «فيقول كل واحد منهم», царех хӀаране аргда: «نفسي نفسي». Наха шоашкара шафаӀат дийхача, тахан оаха дехараш тхоай дегӀамаш да шоана, тахан шоана де гӀо долаш дац тхо, яхаш, хӀаравар цу дийнахьа веха хургва царех. «اذهبوا إلى غيري», со воацаш кхывар волча дӀагӀо, яхаргда хӀара пайхамаро. «ثم يأتون رسول الله صلى الله عليه وسلم», вай пайхамар волча боагӀаргба уж. «فيقولون», цар аргда: «يا محمد، أنت رسول الله», Даьла элча ва хьо, «وخاتم الأنبياء», пайхамарашта тӀехьара мухӀар тоӀадеш вена пайхамар ва хьо, «وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر», хьай хьалха мел даьннача а, тӀехьа мел денача а къиношта Дала гешт даь пайхамар ва хьо. «اشفع لنا», тахан тхона шафаӀат делахь, «إلى ربك», хьай Даьлагара тхо дехалахь, аьнна. قال عليه الصلاة والسلام, вай пайхамаро йоах: «فأنطلق», дӀагӀоргва ше, «فآتي», цу хана аьннад пайхамаро, «تحت العرش», Ӏаршан кӀал гӀоргва ше, «فأقع ساجدا لربي», сай Далла сужуде гӀоргва ше. «ثم يفتح الله علي», Дала шийна тӀехьа хьайийлларгья шоана, «من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي». Сол хьалха цхьан сага хьадийла доацаш дола дикаш Дала хьаделларгда шийна. «ثم يقال», аргда, «يا محمد», аргда шийга Дала, «ارفع رأسك», хьай корта хьалайбе. «سل», хьадеха, «تعط», тахан Ӏа мел дийхар Дала лургда хьона, аьнна. «واشفع», шафаӀат хьадеха, «تشفع», тахан Ӏа мел деха шафаӀат долаш ва хьо. «فأرفع رأسي», сай корта хьалайбергба аз, «فأقول», аргда аз, «أمتي», сай уммат дех аз, «يا رب العالمين», аргда цо. «أمتي يا ربي، أمتي يا ربي», аз дехар сай уммат да хьона, Везан Даьла, кхозза аргда пайхамаро. «فيقال», Дала аргда цунга: «يا محمد، أدخل من أمتك», хьай умматах дӀачумага ялсмала чу, «من لا حساب عليهم», вӀалла хьисаб доацаш, «من الباب الأيمن», аьтта наӀарах хьисаб доацаш хьай умматах нах дӀачубига, «من أبواب الجنة», ялсмален наӀарах. «وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب». Кхыча нахаца кхыйола наӀарашкахь юкъа да хьона хьа уммат ялсмала чудахаргахьа, аьнна. «فيدخلون الجنة», ялсмала чугӀоргба уж. «ثم يشفع صلى الله عليه وسلم», тӀаккха пайхамаро шафаӀат дергда, «في كل من قال لا إله إلا الله», аьнна мел аьнна волаш вола сага, «خالصا من قلبه», дега чура цӀена «لا إله إلا الله» да мел аьннача сага пайхамаро шафаӀат дергда, йоах. Дала царех долда вай. قال عليه الصلاة والسلام, элчано йоах: «أسعد الناس», нахах тӀех даькъала вар, «بشفاعتي», са шафаӀатаца, «يوم القيامة», къематдийнахьа, малув хой шоана, «من قال لا إله إلا الله» яха саг, «خالصا من قلبه», дега чура цӀена из дӀаяха саг, тӀех даькъала хиннар са шафаӀатаца из ва шоана, йоах пайхамаро. Веза-воккха волча Дала из вай пайхамар дукха везачарех долда вай. «ومن سيرته», из вийцача, цун сиратах пайда эцачарех долда вай. «وبهديه», цун наькъа, «وأخلاقه», цун гӀулакхашта, مقتدين, тӀехьадерзачарех долда вай, وبشفاعته, цун шафаӀатаца فائزين, даькъала хинначарех Дала долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.